Murat ya da Yıldız. Söz sende. Şimdi benim bir totemim vardı. Totem tutmadı. Burada küçük bir kedi vardı abi. Nerede? Gece provasında böyle tüm koltukları dolaştı. Koltuğun birinde durdu. Ben onu seçecektim. Kediler beni sever biliyorum. Ben sana bir şey Şimdi söyleyeyim. totem Ama- tutmadı. Totem Gökhan abinin orada durdu kedi. Öyle mi? Tabii. Ciddi mi? Vallahi tam orada durdu. Yani Ah be. bayağı uzun süre Ah kaldı be orada. Gökhan. Ya Demek ki her şeyin tersi çıkacak. nasıl yani? Rüyaların tersi çıkar diye biliyordum ben. Kedilerin de tersi çıkar. Kedi senin burada durmuş. Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Zaten kediler çok enteresan hayvanlar. Kedi başka bir şey işaret etmiştir, sen anlayamamışsındır onu. Bence doğru işaret etmiş çünkü ben dönecektim. Sonra dedim ki Murat'ın söylediği çukura düştüm ben. Eser çok düz gidince dedim herhalde ne yapıyor acaba? Biraz daha farklı bir şey eserli mi olsaydı dedim. Ondan sonra o arada kaybettim. Bu arada Yoksa- bunun şeyi Mustafa abidir. Ben çok ciddi bir hayranıyım Mustafa abinin. Sen artık bana bırak dedi. Ben ciddi bir alkış istiyorum. Bir şey diyor Tarık. Mustafa'nın son senesi filan ben sana söyleyeyim. Geçen gün TV8 magazini seyrediyorum. Mustafa vardı.